Tio estis la unua nivelo. Mi iras tien. Kaj mi faru ankaŭ tion hodiaŭ. Kompreneble tio okazas. Ve, ok. Venu al mi, la femaj. Oh, jen. Kia feka situacio momenton. Atentu. Oh, jes. Jen. Alia... nova tipo de malamiko. Kaj por tiu mi ja havas nomon. Momenton. Unue mi devas venki la bafemajn malamikojn, ĉar mi ne estas sekura ankoraŭ. Nun ja, mi kredas. Ĉu ne? Do for tie estas sagojanetoj, mi kredas? Ie? Sed ne plu estas diabloj kaj ili ne povas foriri de tie? Tiuj sagojanetoj, do mi estas sekura por nun, momente. Do jen, tiuj malamikoj, tiun vi eble jam vidis en la komenca parto de la... eble mi ankoraŭ ne montris tion. Ne gravas, mi devas simple iri. Kaj mi volas foriri de la lafo. Kaj tiujn ni nomis Messerschleppers en la nederlanda, kaj tio estas io kiel... Nu, mi ne konas tiun vorton en Esperanto, sed estas iu kiu pli akrigas tranĉilojn. Kaj eble vi povas kompreni, kiam vi rimarkas la sonojn, kiujn ili faras. Okay, do jen estas la flava pordo, kaj mi ankoraŭ ne povas... sed fakte mi ankoraŭ ne bezonas Esperantan nomon por ili. Pli pli akriguloj estas iom malfacile direbla, do mi povas eble simple iri nu kio tio malaperis ankaŭ tiuj kaj eĉ tiu. Okej, mi ankoraŭ ne estas sekura, mi devas kuri momenton. Ili povis veni de malantaŭ mi. Mi ne atendis tion. Okej, mi kredas ke la sagojonetoj estas super mi kaj maldekstre. Ĉu estas lafo tie? Jes. Tranĉuloj, mi simple diru tranĉuloj. Kaj ili faligas novan ruĝkolorajn kuglojn. Novajn ruĝkolorajn kuglojn. Do mi povas atendi novan tipon de de armilo. Okej, mi provu kontrabatali. Mi bezonas tian armilon. Venki tiujn sagojonetojn. Sed ne estas facile, ĉar mi ne povas facile vidi ilin. Kaj mi ne volas, ke ili povu trafi min. Mi atrafas ilin iomete, do mi pensas, ke... Ĉu venas iu malantaŭ mi? Ne. Mi pensas, ke post iom da provo mi povas venki ilin, certe. Ĉar mi volas tiun sekurecon dum mi esploras la ceteron de ĉi tiu ĉambro kaj la nivelo. Jes, tio estas unu. Ĉu ĝi jam mortis? Eble ja, ĉar... Jes. Mi ne plu vidas ion moviĝi. Okej, nu, do estas lafo en la mezo. Iras suben ĉi tie.
certe estas aliaj malamikoj tie, jes. Mi povas... Ĉu mi estas sekura ĉi tie? Jes, jes, jes. Okej, tie estas la... flava ŝlosilo. Do mi povas jam mortigi tiun tranĉulon. Ĉu ne? Jes, venu. Revenu. Tion, mi volas uzi alian. Do, tiuj malamikoj ne povas morti, pardonon, pro la lafo, ĉu tamen? Mi kredas ke ne. Okej. Ĉu estas sekreto ie ĉi tie? Mi ne scias, mi ne vere volas iri preter porti provi per tiu provi tiun parton de la muroj, ĉar tio estas iom malinteresa. Okej, do mi simple prenu la flavan ŝlosilon. Se mi iras inteligente, mi ne povas preni damaĝon. Oh, jen mi povas iri supren tiel. Ĉu mi povas stari tie aŭ ĉu mi mortos? Mi ne certas. Ah, mi ne mortos, ĉar mi estas... Mi kredas, ke mi estas same alta... kiel... tiu tranĉilo, kiu estis super... kiu estis tie antaŭe. Ĉu mi... pravas? Jes. Wow, okej. Ah, okej. Tio estis malfacile. Malfacile. Ĉar... wow. Mi ne volas fali en la mezo, mi ne certas ĉu mi povas eliri. Ah, jes, per tiu parto, verŝajne ja, sed... okej, do mi ne kuru, sed simple... paŝu? Okej, nun mi havas... oh ne, mi memoras, ke nun mi havas vivojn. Vivpointojn denove, do mi pensis, oh, nun mi povas provi preni tiun, trovis tiun sekreton, sed estis en la lasta nivelo, do mi ne povas fari tion. Do mi povas aŭ iri ĉi tien, aŭ iri tra la flava pordo, sed mi vere volas iri tien. Estis almenaŭ du tranĉuloj, do mi simple estu zorga. Ah, kompreneble, estas pli. Ah. La diablo e contrabatalas la tranchuloin. Okay, phew. Kai facte tio indis fari, cer nun mi havas... armage pointoin? Ciu estas pli? Kai... mi ne trovis maltrovi... mi ne perdis multe da viv pointoi, sed... kiel mi povu... kiel mi revenu? Reiru... mi ne devas... ĉu mi povas naĝi? Momenton. Ŝajne estas nenio. Mi havas flugilon, fakte. Ĉu mi simple uzu tiun? Mi pensas, ke... okej, mi povu rapide, ĉu mi povas naĝi? Se ne, mi tuj uzu ĝin. Jes. Okej, ĉar mi ne volas... tre longe provi kaj... Ne trovi manieron kaj perdi multe da pointoj. Ĉu ankaŭ tiu alia pordo malfermiĝas? Ne, bone. Bone. Mi rapide progresu, ĉar se mi ankoraŭ flugas, mi povas pli facile preterpasi alian lafon, se mi trovas ĝin. Okej, do tiel mi iros al la alia... alla loco preter la ciambro preter la alia porto flava, do tio anco bonas. No, bone. Kaj non mi povas iri. Estas ŝaltilo tie, verŝajne kreos
ŝtuparon ĉi tie, do mi batalu ĉi tiel unue.